West Karbi Anglong Labour Union asong atum pen non kevangji International Labour Day apharman kepathu asai kedengpon. Kedamtang aningkan ason thakthaksi pining aningkan lethot ta mesen lapen ingthir-et asai amo International Labour Day mate May Day katalon pon pame thekji aphan pura Nijang Karbi Anglong arlo Labour Union asong atum sitame chesik chedang ponbom tanglo. Labangso amei along alir alon kipiponji aphan pura ongdung kachepate ason sitame padoponlo. Lasonsi alir alon kipidun pameji aphan pura ongdung Karbi Anglong arat atum aphan sitame kachopha ateng pen kachetongdun-etji aphan sitame kachiningri pado. Lapen sai amo do-an lapen bidi sore kipidunji aphan sitame Nijang Karbi Anglong Labour Union amephu Manob Kramsa ahin pen pherangke athengno kachiningri pado. Neli men Promes Terang. Neli non Nijang Karbi Anglong alongri si neli nanghumrilo lapen Nijang Karbi Anglong alongri Dongka Mukam Rongsopi labangso angkang arlo along Langhan kejui kelang pathu aklam along si neli non nanghumrilo. Labangso neli nangkahumri abangke non kevangji la May Day tarik 1 labangso Labour Union, West Karbi Anglong Labour Union labangso atum si mane kepahemphu pon pen labangso katalonji labangso apharman aphan si pini pen labangso nangtalonle aphrang aphrang labangso arni nanglele aphrang aphrang labangso ladak ason son kachepateji labangso aphuthak kopipi si kachepate ponji ma lapen kopipi si labangso asai angdeng along alanglitum kachingvai kachingsai lapen ke kopipi si labangso ladak kechoklim lapen kemesen labangso asai angdeng alangtum kedeng ponji ma labangso aphuthak neli non alanglitum pen chihut chiput ponji aphan neli alanglitum akengri neli pale ko. Neli non alanglitum labangso Labour Union amaiphu labangso alanglitum akengri neli nanglelo. Aphrangsi nangli men than ik tha. Kardom, neli men ke Manob Kramsa, lapen neli ladak West Karbi Anglong, mate ilitum ladak Nijang Karbi Anglong, Dongkamukam, dak Langhan alongsi neli mahang theklo. Lasi nelitum pini, ilitum West Karbi Anglong angkang sitame isi akopai keme ladak ilitum ningkan 2020 ningkan pen ilitum la West Karbi Anglong district amahang pathek ponlo, lason thot ilitum pini non kevangji International Labour Day, lake ilitum akopai keme pen ilitum pini labangso aphansi ilitum kachesik pon dolo, apotsi pini abangke ilitum la Nijang Karbi Anglong along ladak ilitum nimarli atum aphan ilitum kachinghon pen chenglok, ilitum korte lapen kedo-an arat atum aphan sitame nelitum Labour Union Committee hoi pen nelitum ison soni kela paklang pon dolo, lasi muhajong cheng ponlo alangli nimarli atum aphan, ilitum la sang kangkrung abangke nelitum la chepate paklang ponlo, lasonsi ilitum Karbi Youth Festival along sitame lapuson ilitum kacheya pon along melang kedamtang ke, lasi non kevangji abangke ilitum kaprek jam asai ta ilitum kedeng ponji abangke kali kali Karbi Anglong arat atum sitame ilitum kebisen pen ilitum kangthur ponji, kacheya ponji aphan abangke ilitum kapaklang pon, isi isi pen abangke kadokave arat tame ilitum kapaklang pon abangke ilitum mesenji pusi neli lapen nelitum committee hoi pen sitame labangso nimarli atum aphan kangthur ponji aphansi kachesik pon lapuson padolo. Ahok lo nanglitum labangso asai angdeng nangtum kedeng labangso asai angdeng along nanglitum kopipi si labangso mane nanglitum kachepate lapen ke kopipi si labangso asai along nanglitum ba nanglitum la tarik 1 May Day pu labangso nangtum talonji labangso asai along nangtum kopipi si mane ke kebi pon. Lalo, lasi angdeng abangke non kevangji tarik 1, May tarik 1 ano dengdeng thampo, apotsi nelitum abangke la sang kangkrung lapen ke la bathali ke-ap lapen ke la penang ason do son Vo throkbak ahisap do nelitum lapen arnisi kedamtang sitame ladak football khela sitame international lok chepate laso football khela ta nelitum arnisi dak paklang pon lo, arnisi mena tumi lo, lasonsi nelitum pini ta, lasonsi nelitum Ahok lo nanglitum labangso asai angdeng along nanglitum komat abangphu aphansi nang kedung atum aphan nanglitum kachupha pon lo. Labangke nelitum committee ahoi pen kachingvai pon ateng abangke nelitum Karbi Anglong along sitame nelitum aman peng kethenei, mate nelitum MP ta do, labangke Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member CEM Tuliram Ronghang sitame do, lapen nelitum dak West Karbi Anglong District MLA Rosing Teron akhai sitame do. Sita nelitum pini isi kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum kachini abang lapuson helo je, ilitum Labour Day abangke kadokave arat sitame elongvet adim si ilitum denglong rapet nangji apotlo. Sita pini abangke nelitum ladak alanglitum aphan kachupha ponji aphansi nelitum kedamtang apor abang kachesik tang dolo. Lasi nelitum chesik tang, invitation kepi tang ateng pen nangkachesik tang dun Labour Day asonsi nelitum ketheklong dokoklo. Lasi nelitum dak la dak Dongkamukam inut banghini atum aphan sitame nelitum kachingki dam lapuson dolo. Sitame alanglitum aphansi nelitum aman kepi jangtung. Nelitum CEM do, lapen MP, lapen MLA do. Nelitum alanglitum aphansi aman ke kepi jangtung. Nelitum Karbi Anglong along ke Team Karbi Anglong, mate nelitum Council, Autonomous Council abangke, nelitum finance ahin kalang nelitum nangsi dolo. Lasi nelitum non labangso West Karbi Anglong District May Day katalon ponji along abangke nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council abangke nelitum non kedamtang apor abangke nelitum aphan nangcherap dun thekthek pusonsi nelitum ketheklong dokok. Lasi nelitum ahin pen sitame ning sita ilitum abangke nonsi kachira pon mi lang, lasi nelitum aphan kopi tong nang ma thalana chini nang lo, nelitum ahin abangke alanglitum aphansi ning kethe kedo sita alanglitum aphrang ke abangke koson tong nang ma thaponji aphan abang nelitum chini nang lo. Oi. Labangso Labour Union labangso asai angdeng along nanglitum labangso khela amukha chepatedun labangso ko-an ning arong lapen ko-an nangli ning samlo labangso na? Ning arong lo, khela chepatedun longlo te. Oi. Long ta long lo. La long ta longdunlo. Oi, nangli labangso Labour Union latum along nangli thong ko-an lo chepatedun long? Pining pen ningkan hini lo. Ningkan hini lo di. Oi. Nangli long kan. Yo sang ta chepatedunlo, long an chila. Oi, oi. Labangso nangli chepatedun ko-an angdeng lo ni kali di? Angdeng si long. Nombor isi di. Isi si long. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen Promes Terang report, Biswanath Karbi Live.